Республикон бирӕпрофилон медицинон центры нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕнӕаргъ консультацитӕ ауагъта не мзӕххон хирург-колопроктолог Плиты Владимир. Цалдӕр боны дӕргъы уый бирӕтӕн сарӕзта операцитӕ дӕр. Уый фӕрцы рынчынтӕн фадат фӕцис республикӕйӕн ӕддӕмӕ ӕнӕцӕугӕ квалификацигонд медицинон ӕххуыс райсынӕн. Числа провожу приемы и консультации. За период провели порядка 50 консультаций и около 15 оперативных вмешательств. Операции прошли по плану, без каких-то на данный момент осложнений. Хочется также отметить, что все пациенты в основном обследованы, что не первый раз сталкиваюсь, и это очень приятно, что пациенты все заранее обследуются, в частности, делают колоноскопию. Колопроктологи у медицинӕйы вазыгджындӕр хай. Рынчынтӕ дохтыртӕм рӕстӕгыл кӕй нӕ цӕуынц, уый сӕйраг аххосаг арӕх у, кӕй тӕрсынц, уый. Фӕлӕ специалисттӕ сидынц, цӕмӕй рынчынтӕ рӕстӕгыл цӕуой дохтыртӕм, уымӕн ӕмӕ уый фадат дӕтты низтӕ рӕстӕгыл рабӕрӕг кӕнынӕн ӕмӕ сын афоныл схос кӕнынӕн. Плиты Владимир бафиппайдта, зӕгъгӕ, рынчынты фылдӕр хай уыдысты 35-ӕй 60 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. В основном патология – это геморроидальная болезнь. Что касается запущенности, не сказал, что прям запущенные, но видно, что пациенты уже ждут специалиста и заранее начинают и обследоваться, и готовиться, то есть принимают какие-то меры для улучшения своего состояния. Пациенттӕ ацы зындгонд специалистмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты рагӕй. Плиты Владимир зӕгъы, зӕгъгӕ, ахӕм балцытӕ ӕрмӕст басгӕрстытӕ уадзынӕн не сты, фӕлӕ ма низ рӕстӕгыл рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йын ӕвӕстиатӕй схос кӕныны нысанӕн. Хъуиты Дарья, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон.